Dal I fynd am dro yng nghanol y blodau, a mae yna gystadluwyr o bob oed yma lenni yn gystadlu. A dwi wedi ffindio un sydd wedi bod yn brysur iawn. Non Dafydd iawn. Ti'n iawn, Non? Yndw, diolch. Dych chi'n iawn? Dwi'n champion, diolch yn fawr ti am ofyn. Llai blynedig na ti, fyswn i feddwl, achos ti wedi bod yn brysur iawn yn paratoi. A mae dy waith di o'n blaenau, mae yna sawl, mae gen ti amrywiaeth o bethau. Cer drwy bethau wan, dangos beth sydd gen ti. Mae gen i westy trychfilod yma'n hyn. Wedi wneud allan o hyn beipen. Reit. A wedyn cactus di hwn. Reit, gen i mynd nôl i'r cychwyn i gychwyn. Be oedd yr ysbrydoliaeth i hwn, a be oedd y gystadleuaeth i hwn te? Gwneud gwesty trychfilod. Cwestiwn gwirion, a dwi'n cael ateb cywir. Ond be sydd gen ti mae gyd te? Wel, amrywiaeth o bethau? Hyn beipen di hwn, ag hwn o'n wedi torri'r beipen i hanner, hefo, ag rhoi doili ar efo. A mae gwenyn yn drychfilod mor bwysig yn yr ardd, o'n i'n meddwl sef o'n syniad da gwerthfawrogi nhw. Wel, fel hyn. Call iawn, call iawn. A wedyn ydy gwenyn yn glanio ar y gactws yn aml iawn te? Wel, sy'n ni'n meddwl fod coll bigen yna da. Achos, lle mae adra i ti? Yn Pemachno. Oes na gactws yn Pemachno? Na, mae'n bwrw glaw gormod. Mae'n bwrw glaw. So, lle ges ti afel hwnna, a be di hanes y cactws yma te? O fatha siop flodau a cactuses ges i hwnna. Ag o hwnna rhyw 5 mlynedd yn ôl, ond a dyd y gwir, babi cactus o hwn gynta. Achos mae gen i fam cactus adra. A mi nes i ail blannu hwn o pot y mam. Dipyn o job efo'r pigen na. Ges ti bigen dy fysau? Mae'n rhaid i wisgo menig. Dwi'n siŵr. A mae yna Non Dafydd a carden goch yn y fan hyn. Be sydd gennym ni fan hyn te? Tissue o flodau o'r ardd, mae cain. A mae'n chwaer i wrth i bodd yn tyfu blodau. Felly blodau hyd i. Ti wedi bod yn dwy'n blodau dy chwaer? Do, do ddim yn hapus iawn, da. Na, ddigon ar ôl, dwi'n siŵr. Oedd, maen nhw ddel iawn gen i chwarae teg. Ers faint ti wedi bod yn neud y gystadlu yma te? Oes, blynyddoedd. Ond, ni'n licio neud pan o'n i fach fyd. A dwi'n licio neud mewn sioe bach lleol. Ti'n meddwl sioe lleol hefyd, wyt ti? Ynddo. Sioe Llangost ag dwi'n neud sioe sir Meirionnydd weithiau. A di cyrraedd y top wan, ti wedi bod yn sioe frenhinol. A ydych chi'n deulu cystadluol, achos mae dy frawd yn cystadlu? Ang hefnder i. A dy gefnder. A mae dy gyfnither di bod yn gystadlu hefyd. Yndi. Ac os dwi'n iawn i ddweud, mae yna ddau fachgen eger iawn yn hyn. Pwy di'r ddau yma? Ti'n abod nhw? Ynddo, fy nghefnder i Gwynfor ydy hwn. Iawn, Gwynfor? Ydych. Da, iawn. A pwy wyt ti? Gita. Dych chi wedi bod yn cystadlu yma? Do. Reit, angoswch beth sydd gennych chi yma te. Gita i gychwyn, beth sydd gen ti yma heddiw? Ty llian allan o lysau. Ty llian allan o lysiau. Mae hwnna werth i weld. Dipyn o waith wneud o hwnna, Gito? Oedd. Faint nath o gymryd i ti? Rhyw awr. O ti'n bita dipyn wrth fynd yn y flaen? Oedd. Bita hanner y moron o bethau? Oedd. Gwych iawn. A be wyt ti wedi bod yn neud, Gwynfor? Mochyn. Asgol. Lle ydych chi'n gael yr ysbrydol? Ydych chi'n byw ar ffarm? Na. Just, hwnna werth i weld. Be sydd gennym ni? Be di hwnna? Hwnna nes di? Ie. So be di hwnna te? Rwdan? Be ydych chi'n gael hwnna? Swedgen? Ie. Swedgen, dyn ni ddweud yma chynlle. Bala wyt ti, ynddo? Ie. A wn i mlaen, achos mae yna waith gystadlu yma, dangoswch be arall sydd gennych chi fan hyn wan. Reit te, ydych chi'n dal fyny? Iawn te. Gwynfor, ti sy'n bia hwn. Ie. A trydydd wobr. Do. Lle gesi gardd, fetha gardd adre di hwnna? Ie, rhywbeth tebyg. Ti wrth y fodd yn creu? Ynddo. Da iawn ti. Trydydd wobr i ti, ond lle mae'n ti wedyn? Hwn dyn fi. Nes i wneud o cyn dod yn neth o dorri y dymchwel. So nes i gofod ail wneud o ag o'r cyrraedd. O, mae'n edrych fel newydd. So ti heb ddweud, dwi'n ni'n callach. Da iawn chi ar y cystadlu. Dych chi'n dod o blwyddyn nesaf i gystadlu mwy? Yndan. Gawn ni sgwrs blwyddyn nesaf te, ie? Ie. Diolch yn fawr i chi. Codwch bawd ar y camera.